Adiak surang, adiak surang, ka adiak surang. Nak judulnyo apo tu, Bang? Ah, judulnyo tu. Bakarek rotan tu. Abang ndak tabayang-bayang lagi tingga jauah situ, kampuang di Uluang Batu. Takana kampuang, samaso manyandian. Iyo. Iyo. Manangkok lauak, pai baburu. Ah, tu ah. Hari rayo. Ambo kini tu takana di ambo tu kini tu, mancaliak surau Kampuang Dado, Surau Baringin, eh. Surau Baringin. Ah. Iyo. Lataknyo rancak, oh, di tapi, tapi aia. Tapi aia, kan. Ah, pamandangannyo indah di sinan tu. Ah, bilo awak ka pulang basamo sakali, basamonyo mukasuiknyo tu, awak pulang awak baduo, eh. Ah, tu kalau dapek keluarga, bawa pulang, bawa. Ndak ko, anak-anak bi sekolah kan. Iyo. Awak tu pulang, kalau ndak dapek keluarga pulang. Kalau nan musim-musim anunyo, nan gadang-gadangnyo, oh, bulan Buluik. Ah, bulan September bisuak ko. Bulan September, yo, bulan 9, yo. Iyo. Sudah tu kok ndak rayo. Iyo. Ah, rayo bulan Muluik ni tigo, bulan Muluik, rayo, rayo haji. Ado tigo musim perayaan. Iyo, iko bulan Muluik ko lah. Kini alun lai, kini rayo lo. Rayo dulu, puaso lo, rayo dulu. Urang ka puaso ko kan ado acara awak di kampuang dak tu? Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Isra Mi'raj tu sahari sajo. Hari, yo. Ado nangkok lauak doh. Ha, awak kan ni manangkok lauak. Lauak ko, Bang, lauak tu ndak lamak lah doh. Tapi galetang tu, ha. Ha, tu nan lamak. Galetang tu nan galetang tu ndak ado urang jua doh. Iyo. Iyo. Itu nan babayo. Si anu kini ko, namonyo ko, si Pen ndak ado nyo mukasuik kini ko nak, nyo rencana-rencana nak pulang ko. Si Pen ko, itulah nyo lah sibuk yo nampaknyo di urusan. Yo. Model ekonomi, eh. Iyo, iyo, iyo. Ambek sinan piteh kamari, karajo iko, karajo itu. Kadang lah malam, lah kurang lalok, lalok leh. Oh, iyo. Yo, syukur awak tu, asalnyo tu sibuk di pitih masuak, nah, namonyo tu kan. Iyo, pitih masuak. Iyo. Tapi lo tahu leh, tapi pitih masuak ko, tak alah ko. Ah, yo, kalau lah banyak tu karajo, ah, tu karajo tu lah pitih tantang tu deh. Pitih tantang lah tu. Ayo, pasti ado pitih, eh. Nyo rajin lah nampak lah, Pak. Iyo, nyo rajin. Rajin, yo. Mancari-cari apo ko, kesempatan ko inyo tahu inyo, namonyo ko, jaleh inyo, nama nan ka patuik-patuik dihubungan tu, eh. Iyo. Kini ko di kampuang abang sadang angek kini. Angek. Sadang paneh bana kini ko caleg pamilihan. Oh, iyo. Ha. Anggota dewan. Iyolah. Pemilihan menteri, pemilihan presiden. Ko ndak, ko hari ini ko urang ka anu kan, ka pemilu kan, kampuang. Tanggal 14, tanggal 14 urang pemilihan. Ah, iyo. Jadi mandapek nan awak dari kampuang. Kalau ambo murah namonyo, Bang, ndak ado susah namonyo. Ambo disuruah urang mamiliah, ambo tanang aja. Ayo. Ambo ndak ado ambo pikian lah tu doh. Ambo piliah nan manang aja. Ah, iyo. Ambo iyo piliah lah nan manang lah, ndak pernah paniang lah awak tu kan. Nan manang piliah urang, nan kalah dio piliah lai. Ayo. Tapi lah manang tu, elok-elok, anu, karajo elok-elok. Jan sampai salah guno kuaso lah kan. Ah. tu, eh. Iyo, iyo. Ketek-ketek bana sirah-sirah tu, ah. Ah, tu diasuah-asuah dek awak, ruponyo bisa lo baruak ko ado diaja, bantuak apo ke, bantuak Janganlah ku datang lagi untukmu. Ampun lah bunyi ya. Ah, iko mungkin ko. Angkek lo, angkek lo. Toke manalpon mungkin ko, maimbau karajo mungkin. Piti masuak. Piti masuak. Angkek lo. makan siang. Lah diisi pulo tangah lo, lah babunyi, lah batanyo kabau ka padati. Ah, iyo, lah batanyo kabau ka padati, jauah ko lai parantian. Baru jauah lai ko, cek kan. Baru kini lah tibo di parantian, yo. Ah, tibo parantian kito baranti dulu, nanti kito sambuang baliak. Ah, iyolah. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.